Ayirradu Sidaamu manninna qixxaawonke harunsaano baalunku keere keeshshitini gushuyeemmo'ne albaanni kalaa Dejene Woldamaanueeli ledo assinummoti umi kiiro hasaawi qaangayite techo hatteenna yante noota layinki kiiro hasaawa haare shiqoommo'ne huwatatenni harunsitinayinke gede shaqqillunni xa'mireemmo'ne dancha yanna ikkitonke. ታሪክ lowoti no xa duucha mannu hasaawiro ragaa yine gexa ofoline naxire naxirete la'nirona paarlaamaho Addis Ababaho noo wote assaawori giddo laittoro yaw waannu kirikire hakkawaru mannu kuni maraxame maraho baarabbaataho dureeyyaho mitu hakko goxella assaawori coyiraawori no dino maricho dino wossananteyo mannaati hakko xa paarlaamu giddo በጣም active ikkite ተከራከርታወሪ መሬት ለራሹ ናይቲ ነው ፍትሄተ ጉዳይ ማኑ በደለሚታው ኃይለኛ ክርክር ያሳቡ በጣም active participate actively participate ያደርግ ነበር። hakkuyi daafira layinki zuurera maraxami waro እንደውም ምክትል ፕሬዚደንታን ikke maraxamino paarlaamunniha እና kawaru kula taarike giddo xa koye tenne መሬት ይዞቱ ጥያቄ ka'awo hakkiicho yaw hakkawaru xa garramawo xa paarlaami ledo nafa wodaaddantu hakkawaru paarlaami umisi lowo lewxe afirinota laattona nugusalla kisa dichaalatto nugusa dicoyra dinayna hakkuyi ka'a wolere hasirittore coyiratto yii ግን insa hasidhuherono hakku paarlaamu goofeenna paarlaamu cufami barra hagarte raayituhero ikkiina hakkuyi ka'a immunitetin paarlaamu immunitetin maatina sidaamu dafoommona hatti noohehura paarlaamu abaale ikkoottora ijji kefinji wonjela loosanna amada hoongiro surrayikki daafira hattee protection afirehura raanona hattoonni haylete kirikire assitayi keeshshitino xa hakkawaro yaanno xa መሬት ይዘቱ ጥያቄ ka'awo yina baatto araashete qollitawo kirikire ka'awote mitu ososhshiishawo coyi may no yii mitu mitu ka'eetu xa maahoyye togo ikki woyte mannu baddalamino እና isi xibbe kume gaashe aleenni amaxxa asfallaage dikkiteyona hakkuyi alee amandiha amadinohu amada dichaalla yine hige fushshino yaw mittu kae. Tenne wolu galagale kae ay xibbu batirino jarana xibbummo mayira woy lamalawo yaw mittu. Xaano wolu qole ontawo woy sajjo yaw gin xa kuni yaanno manni laatto woyte umisi gaashshi kiiro hakkeeshshite yii. Coyiraahu manni. Coyiraahu mannu xa rooru hakkiicho noo gaashshe afirino togoohona gin hakkoyeno ikkeenna hakkawaro hattoo kirikire umise hayilete ka'aho yii. xa koye ገንዘብ ሚኒስትሮች ነው daggawo ministerootu dagge baajetensa daqqawote ኃይለኛ kirikire assinayi እና tenne kirikire haylete axxaaddafawo insa lowo geeshshana tenne riforme assinayi gede lowo xa'mo assawo konni kainohunni yaw macarrashaho Haile Sillaase isita termeno hattee xa maraxameyoota sayikkitano maraxame dayinona hattee mircano gudikkinniiti so fushshe kaentinni raa konne daanya ikkara assihu. Hatteera ikkara albaanni xa kuni wona damisseoora taarike raddayemmohena xa sayikki mirca maraxamaa wote damise irdiyu beetti mite beettote ise rodoote Roomaani yinayiti mirca ka'ino hakkawaro. Paarlaamaho. Paarlaamaho ee gaashete. እና hakkoye mircira insahu alaamu maati chaaltu maxane woy ise maratsiisate hoogguro isi uwawo gede assate alaamisi. Hayilanyu Isi uwawo gede assa yaa magarinni massite? Manna waajjishiishshe isira tugawokki gede assite wolu mannira tungayi gede birru hidhite maricho assite isi maraxamawokki gede sayikki mirce nohura assate ኃይለኛ ዘመቻ assite nuti hakkoye assitehura xa mitte agar salaamete ikkiteyo keeze raayitawona xa hatti isi beetto ka'e no mircira mare isi hakko xa agar salaamete xa isi biiro woradiiti xa ka'eori dafoommona hakkawaro koye agar salaame afoo katamaati? Ee afoo. እና hakkiichooti mirca tungayihunina hakko mircira mannu እንግዲህ garramaho hakkawaro mirca tungayi wote xaa gede korojo moorrayi maricho yinayirichi dino. Mirca tungayi yaatto wote callu dayatte. Ayira tugattoro dianfayi. Gobba hasirittora yite giddo baxittora la tugge fulatta isitino maraxama duucha wote hattooti xa ninke manni wolu manchira tugge ite irte itture ite baxi gede ikke mare baxisisihura giddo tugella fula. Na hakkawaro hatto yine hatto asse maraxawota afinohurayi Damise hakku irdihu mare hakko xa mircu xaawira wombare fushshire gobba ofollawo dini. Hakko ofolleyowa manatsire mite tenne koye hayilanya tini du'ma manatsire dino. Ise wodhaona ise wodhe ofolleyona mannaho mayite hasaawissawo ቀኛዝማች ደምሴ መዳንጥሬ mine xorrite la'annote ayira tungiro giddo la'annotena layidhe yite manna waajjishiishshe. Beettote assitaati tini isiti Roomaani yinayite. Iseno isino Damise umisino hakko ofolle no baalu insa kuni Amaaru assaate. እና xa ninke mannira egenno lowo geya itinokkihura insa hakkawaro afoo silxaanensa qallaale di''ikkitino uminsa usura mine afidhinoreeti manna hasidhu gede garaffaworeeti lowo geeshsha waajjinayi mannaatina Damisera tugeemmote woyi Damise beettora tugeemmote Dawanira tugittoro goofo daggawoeta raayinoe xa ise waajjishiishateeti mine xorrite la'anno maxanxire yitanno. Garramaho. Hakkuyira hakkawaro xa kuni mittu Tasfaye Mixo yitanno hakkawaro hakkiicho xa gaashe mirtu wokkiilena togoonni togo asse manna waajjishiishe guddu maricho yitawo xa isi rodii hakkawaro Yirbawo lawaena kawa Boorete wido worada gaje ikke harinohu isono isino daanno daannoti worada astedaadarcho hakkiicho noohura de kuni hiittooti mancho konne hiitto assine kowiicho wortinanni kowiicho wortine xa kune manna togo asse qarrisiyona kuni mircu siraatira digaraho manchu kuni ofulawo gede yee kuleemmo yii. Hakkee kulaa wote inte ቀኛዝማች ደምሴ mayine yinayi mayine kai yinayi ofolleyowiichi hiitto assine hodhinayi coyi kuni bakka kabbaade ikki isino ofollella raayi xa konni gede insa mala maltuti massitawo wondi geeshsha hadhe manatsire hidhitawo mulla waajjo manatsire. Ayeooti hidhitawori xa? Kuni gaashe rodii maammo'oonna xa isi guruppe ikkiwo manni isi maammooti manatsire hirre dangeemmo yii. Hattee manatsire abbine mannu xa katama eawo hakkawara beenkummo dii mite tonne manatsire geya hirre la'e tenne manatsire yineemmo dii. Mannu wodhe laawoti ma la'inayi dino yawu mannu leellawo normaali leellawo haarurichi noori dino yitama. ቀኛዝማች manatsire no togoote dogayilla mine xorrite la'awo yinona waajjitino la'awori dinona yine manna hatto ammansiinsoommo yitama hakkawaro. እና hakkoye xa Agarsalamete macarrashaho garramaho aye darginni roore dimtse hakkiichooti afirinohu gaashe. Mannu difiratete bakka manchu gobbasiiti minesiiti Agarsalame gin hakkoye manchu mageeshsha giwaro mannu na dimtsesi mulu bemulu gaasheraati no gaashe xa hakku mannira afirino wulatano laittoro hakku mannino dammo isi aana afirino raalaattote በጣም garramaho. እና wona rayi'ya geemmona baallamaho mito tonne manna ikkitawo mannaati hayilete qarrissewore hakkawa xa progressistetenna mangiste taqaawwantanni duucha woyte raayita qarrissehura Hayile Sillaase wossane tonnu giddo mito lee firdete mine daanya ikkitawo gede diassi. Hakki assita gaashe hakko manna hasaabbanni dia'neemmote gibbu ninke hizbe maraxxe sonkeonkereeti dia'neemmo difulleemmo gimbite digibbu. Hakkii gibbuta hakkawaro firdi ministerete ikke noohu Akaale Wolqe Habtewold yinanniho ጠቅላይ ሚኒስቴርchu rodooti. Akiliilu Habtewoldi rodootina hakku woshshawo gaashe. Hakki woshshe wolde isi astebabbarawota afinohura diki'neeti tenne gobbara fitihe xe'utinanni raartinanniri duucha woyte kuni mikirete mine ki'nella macciishshinanni xa kuni fitihe uyiyyewe yiino'ne Nugusaho yinohu konne coye giwittoro nugusu qaale giwootto gedeeti diwaajjishiisha. Fitih ministerete manchi? Ee ministerchu ee. Okay. Hakkii bakka gee hakkuyi saihunni massinay yite coye haare macarrashaho mitu Eertiruyi daggiyo dayino goyito mitanno manchu battu maraxame dayino rayi giddono no hakkuno hattoo hassaawe abbe wolde ki'ne birenku koye raartinanni difitihe xe'utineeti fitihe ba'u gobbate manna gubbote goofe togo ikkutine xa ki'ne firdi fitihe uyiyye yine ka'neentinni hadhinayite mayira diraa yitinayi yitaati argumente daggu waanna kayi insa hakkiichira sonkara hasi'nohu mikirete mine qarrissiyo daafira insa fushsha isolate assate. Eewa. Hakkii iso Harare sonkayi Harare hari Hararete mare daanya ikke loosayi hakkiicho keeshshi. Inna Harareteno hee're maassawo hawarro firdete raachi loota gudiro hawarro kayi baabura gulufe daye baaburunni mojo dirre mojo cinetete makeeni xaano daye Sidaama lahosawo. Insati mitte mikirete mini hoolate layinkiti hizibete wiichi iso kontaakte murateeti wona iso ka'iira qolloonni. Xa hatti hizibete ledo noosi ginnete xaano dita'ino. La'awote coye kuni raadikkiyone tuti Hararete hadhuti xaano massite Ilubaaborete diwortu. Ilubaaborete wortaa wote Ilubaabore እንግዲህ Ilubaaborete ka'ne Sidaamira Arbe dange Sambate higa agurina Addis Ababa dange nafu hinge dianfayi lamu barri. Doogono በጣም ሪሞት ኤሪያ ነው እና hatteenni bakka ተሳካላቸው ወሰናንቴው ያና iso mannu ledo xaadaakki assite mannu ledo xaadaakki gede assite keeshshitu. እና hakkiichono heere yaw fitihete noositi amelekaakete firdete mannaho assaati yaw keezetenne hizibete ledo lainohunni mitu mitu xa daanyootu hakko isi Hararete noommo waro mitu daanyichu noohu hakkoye hatti akkawaawe hige daddalu yitena xa daddalu keeze daggawo tayilete baxawo yii. ምክንያቱም hattee raaye gubbo mitore adha hasiraahorana ani kayinni koye hizbe laino keeze dagguro hattoore la'a hasireemmo. እና isi anera hattoore agurawo ille yite te'ee raayeena በተለይ manna kaa'linayitera birenku xa koye fitete chiggire noo mannira duuchu duuchu mannira lowore danchare assino gedeeti kulaahu hakku xa lowo geya seeda taarike ikkahona. Hakkii macarrashaho hakkiichinnino soorrame Sidaamira dayi Sidaamira daanno woyte ikkiteyoota xa koye mobayile firdi beeti yinayi gedeerichi initiative adhite insa uminsa firdete mini Hawaasa calla ikkawo gede insa uminsa hadhayi xa koye Yaabeello Boorana firdete mini kuni tezewaawaare firde mine noota uurrissu. Hatteenni dargaho mannaho chiggire noowa marte daanya'ayti keeshshinohuna xa garramaawe Sumaalete hee'neenna kuni xa Oromote abbaa gadi yinayi manchi dayi hakkiichira. Booranunni yaate. Booranunni xa waannu afitto abbaa gadaho yineemmo waannu orijinaale Booranuyiho. Wolu gedensaalla kae dayino ikkiina bainokkihu birenni hundi jammare amadame dayino isootina. Hakku dayino Sumaalete anfeenna mageeshshi geya gaashe ise ise lowo geya lowo geya hagiidhe lai kuni manchi bire daye ninke keeze lae hakkawaro firde kisse duucha daggaata insa balaxxe la'e insa chilootira xa kuni dino Oromo hurara insara akkawaawensa la'e wossanteyo coyeeti daannohu firdete minira. Hakkoye kayi firdete mini qalabbasi umisi wussaane aannona isi duucha coye lae lai woyte wussaanensa tikikkilete nae isi hakku abbaa gadahono insa siraati wossaneeti tsanna'o yawo. Hakkuyi daafira insa baqqa kuni Maganu soyennanke dayino daanyaati iso lae lubbo baxxa. Hakko dagge Oromooti nafu baqqa isira mageeshshi geeshshi wulata ku'litanna hakkiichono anfayi keeshshinoommona lowo geeshsha hattee xa firdete mini noosi rayiwarono lowo loosooti በተለይ tenne mannu widoonni loosayi keeshshinohu hakkiichu xa duucha hige kulaawe maati mite xa በጣም የተሰማው xa hakko Hawaasa hee'reenna Sidaamu daanno yii raasi keezesi adhe daannoti daanya'nayihu Amaarinyunniiti. Isi Sidaami chilootaho ofollawo Sidaaminya afio Sidaaminyu ku'lite diaffao isira. Isino Sidaama ku'laamanno Sidaama kayi Sidaamu afiinni ku'lite difajjina yaate. Difajjina higgeno difaqqadda. Adhite daggo attorgoamootino woyte isi la'anno macciishshaa wote horonta attorgomayinina ku'u Sidaanchu yino umisino dixaada. Xa togooricho la'a wote lowo geya giiramaata kula duucha wote hiitto ninke manninke wona yaanno rayi gede afoo afire afiisi ku'le afiisi daanya'nayisi mafte hoogasi lowo geya giirtawosi gede coyi'rawo. እና hattoo keeze duucha noona fiteete aana noosi amalakaaketeno laittoro lowo geeshsha xunquqete mittu manchino bire ispaarlaamaho noo waro albaanni hayilete giwantayi keeshshitewo manchooti Sidaama baddalaawo yeenna hakkoye mancho isi lubbo dibaxawo. Manchu hakkuno iso dibaxawo lowo geeshsha kassasantayi keeshshitewo Sidaamu guddayeetilla begil personaali mitte noosiri dinona hakku manchi Alatta Wonda baatto mite hasi'rino baatto adhara hasi'rino baatto aana kassasameenna awuraajju firde minira daye awuraajju mini isira faradeenna ku'uri yigibaanyite daggawo. Daggaa woyte coye koye la'anno gaashe ikkinota afawo manchu kuni Siyyum Moges yinanni. Afaawoti baqqa reyoommo xa shii'e birenku ane togoo isi ledo giwamma hee'noommota xa fulie yawo. Darguno hayilete hasi'rawodda baattooti baqqa shii'e yaannoti mare rodii hakko xa wosiilinkera maammo hakkawaro isi gamgoofo mama astadaadare ikkino waro hakkuyira mare maammo ledo kayi tagbaabba'awo manchu hakkuna wodde shii'e yawo. Mayira togoo xa kune togo baattote keeze nooehura firde la'ahu isooti xa baqqa birenku nooe koma tawa xaawa xa baqqa shii'eno ballo eeggatena kae ledo'ya yawo. Aa ledokkino diareemmo ati isi coye diafootto mitte geraahiro diraadiyaanno hayi ikkirono ballo ati woy dabdaabbe tsaafe xa yawo. Mayyee tsaafohe xa coye koye rayi de ati xaafe ballo eeggatena mite hakki yaannote hoogiti keere nootto ani keerella noommona tenne dabdaabbe Siyyumi widoonni soommohena yee aannosi mancho. Hakki manchu dabdaabbete adhi xa tenne mayyee mayyee masse de afaa leellawosi isira ani yoommoti naa massite isira uyillaa yawo. Hakki dabdaabbete adhe Hawaasira daanno daanno woyte kuni xakkaro mazgawu mine rayi noohu Ato Siyyum Ato Siyyum yaanno manchu daanno woyte በሱ ዶሴ ላይ አቶ ወልደማን ውሳኔ ሰጥተዋል ያው። አኪ ያነው ወይቴ ማንቹ ኡ የራራ ራራ ማንቹ ሺ ዶሴ ያላ ኢኪኒ ቶጓሴ ባሾ ኮማኖ ኪወራ ቶጓሴ አፋሄሬ ቶጓሴ አኒ ጣውሞ ከኒ ተማቂ ሽኪ ባቃ ጫንጫው ማንቹ ለወገ አኪ ጫንጫው ወቴ አረ አረ ቀስ ይበሉ አረ ይታገሱ አረ ማንቹ ላይ ማንቹ አኪ ያን ሄሬን ባቃ ላይለት ጫንጫ ረና አማሞዬ ዶሴ leellishaa wote dosete aana mayyee tsaafewo konne mancho ani baxeemmokkihuranna tagbaabba'neemmokkihura konne manchi doose benetsa hilliina lae kainti farada chaaleemmokki daafira wolu daanyu laona yee wossani. Hattee wossanewota la'aati manchu uu yaannoti mare isira biirote wolde coye koye atilla la'attoena wolu dila'awa yeeraara. Hakkiiraara hayde በፍጹም dilaemmani yee hakkiinni polise woshshe mancho hakki giddete fulihona laatto woyte xalay hattenne aggaxaame xaqqa'me firde አዛባይ ፈረደረ ቻላው ቅሜ ተበቀለረ ቻላው ግን ለፍርደትና ቆይ ፍትሄት ነው ሲያመለካከት ነው በጣም ልየት እና አቶ አቶ ሁኔታት noohu kune kulummoero Lowo geeshsha galaxxeemmo uyitayi noottonke xawishshira halaalintanni lowo geeshsha danchu garinni hige tini wona wona noommonte gede umi anga mashalaqqeeti afi'nayi hee'noommohuna babbaxxeyo bayicho heedhine babbaxxeyo garinni babbaxxiteyo pilaatfoormera tenne qixxaawonke la'inayire baalanka uyinayi hee'noonke xawishshinni kalaa Dejene Wolde Amanuel aanni noonke xawishshinni lowo geya hagiidhitinay inna danchu gari harunsitinay heedhine yee hexxo asseemmo. Mittu sirbi gedensoonni wirrine hingeemmona dancha yanna ikkito'ne. Diafini. Mitini. Maoya. Diafini diafini mahoya. Hawastula bocha dale chibadino aposta leta wonu dai pensa hula bursa bagona resa wasa. ባህልሽ ያምራል ሲዳማ ውብ ነው የተፈጥሮሽ ግርማ መጣ ወደ አንቺ ወደ ቤቴ ዳሄ ቡሹ በይኝ እናቴ ዳሄ ቡሹ ቡሻይቶ መጣ ትዝታሽ በልቤ ገብቶ ዳሄ ቡሹ ቡሻይቶ መጣ ትዝታሽ በልቤ ገብቶ የሀገር ፍቅሩ ናፍቆት ሚበሰው ዞር ሲሉ ነው አንጀት ሚበላው መጣ ወደ አንቺ የትብት ቤቴ በቃኝ አርቅሽ ሲዳማ እናቴ አብሮ መብላቱ ወጉ ባህልሽ እንኳን ያደገ ያ የማይረሳሽ ፋሮ ካዴማ ሀሳቤ ሞልቶ ልብላኦ ሞልቾ ቁርሳሜ ጌቶ አማያ ጎባያ አማያ ጎባያ ባህልሽ ያምራል ሲዳማ ውብ ነው የተፈጥሮሽ ግርማ መጣ ወደ አንቺ ወደ ቤቴ ዳሄ ቡሹ በይኝ እናቴ ዳሄ ቡሹ ቡሻይቶ መጣ ትዝታሽ በልቤ ገብቶ ዳሄ ቡሹ ቡሻይቶ መጣ ትዝታሽ በልቤ ገብቶ Kala Dejene halaalintanni lowo geya galaxxeemmo uyitayi noottonke xawishshi la'awo mannirano lowo geya hagiidhawo yee kae hedo asseemmo. Umi angaati mashalaqqeeti afi'nayi hee'noommohuna xa paarlaamun hakko insa mannu yoo la'ahunni karakkaramayi qarriseenna Gaashshe Wolde Amaanueeli firdete mine woy daanyimmate looso loosayi mannu yoo la'ate aana noosi amelekaakete la'ahunni lowo geya dancha gede assite xawisoottonkena hakka waronni Haile Sillaase waro fullummokkinni mageeshshaati keeshshihuyya xa firdete mine woy daanyimmate looso loosayi mageeshsha keeshshiya? xa እንግዲህ አብዮት daggara magee yanna gatte heedheennaati lawe Addis Ababa daye Hawaasira daannohu ዓመተ ምህረት ትዝ ዲታወስ አካባቢ ዘጠነኛ ክፍለ ሮሜት ነው ምርዳፎሙና akkiicho Hawaasa lowo yanna diloosi mitto lame diro loosi dafo hakkuyi gedensaanniiti yawu awuraajja astedaadaari assite woshshiteenna Sidaamira daanno. እና hakkawaro isiti waannu alaamu garramawa Sidaama Sidaamu keeze albira qolate duucha wote sidaamimmatenni mannu waajjikkinni umosi sidaamimmasi albira qole kaentinni harawo gede xa duucha sibsaba assawo በተለይ ቤተክርስቲያንete widoonni ቤተክርስቲያንete manni lowo geya mistire amadannoha ikkewo daafira hakku manni ledo lowo geya xaadawo astabaabbarate mokkorawo xa Sidaamu ikkewo xa timirtete gaffawo gede xa ninke mine garramawe mannu xa ewelooti yine tetto tamaare ewelooti yinayi manni mitu wossanamewo manna agurranna rooru manni hakkaa saeyokkihu dino duucha manna daggafanno tamaarawo gede albira gede harawo gede assawo xa geerchinke nafu ahaahinke lowo geya isi xa koye gaango amaddawo isi hakka gaangote harawona amaddawo nafu abba ooso hattee giddo angate maaxe masse timirtete mine eessawo daafira hakku gojaamu lawso afoonke yaanno tamaarete mine ooso eessayo yaannoorana xa mannu tamaarara hasirawoote giddo xa mitte yawu beetesebete giddo umosi raye taarike mitte kulummohero xa rodii xa wosiilinke isi maa'ni mitte hige timirtete iddile afire harara kaeenna ahaahinke fafe haranku yee kaentinni isira galte adhe baattono oyesi bakka kowiicho ofolli yee hakkawari birra lai lowo birra 3,000 shilingeeti laweyo yinayitena hakkeeshsha ee dadda'lite ati koye heeri yawu. Hakkoye yaanno woyte anni'ya masse rodoo hakko xa wosini rodoosi ikkewo hakkoye Takilamaanooti yinayiti hakko bataawootu hakko mule wideesi hakkoyeno ahaahinke loosisi olaweyoena hakko masse ati aguri hari tamaarete ikkawa dino gedena anni'ya baatto diaanno yite rayittoro ane baatto eemmohe baatto umisita afi'rewo tale kuni Takilamaanooti kuni misikkire ikkonke yee misikkire hakkoye wore baatto dihodheemmo isi hodheero hadhe tamaarteenna gini kayinni isi qole baatto kiwihero baatto'ya qole adheemmo na ati hadhe tamaari yee kaentinni kageeshsha bakka tamaartara Hailete raa assawo giffiite assawo wole mannano kaa'lara mokkorawo sidaamimmatenni mannu bakka waajjate simmeete heedhawosikki gede Garmati anni ati mikki ate me iillitto yannara diafoommo mawaro laoottorona wossanantino yannara Sidaama qaale coyira giddo mageeshshi geeshsha manna raasitawo yannaati. Zakkiyaasi Sidaamusi katama daye awa yannaatina xabire gaasha hakkoye manna konne dhiwaminoha goggoxxaamma konne togoo manna adhe Addis Ababa hare minesi raasi hakkoye manna sakkame haraa wote no mannu ille laianni isi hakka hatte yannara mokki worte xa እንግዲህ ሰዎቹ ዓመተ ምህረት ነውና አካባቢ ጀመረ በሲዳማነቱ የሚኮራ ሰው ነበርና እና tini lowo ille noositi Sidaamu tamaare mamootenna Sidaamu taaleenna afoo yaanni isiti halchosinna haaqesi iseetilla macarrashaho garramaho reyara barru gate heedheenna nafu macarrashaho qaalisi goofa Sidaama yaanno qaali sammi fulaa afiisi giddona hilmesi iseeti garramaho xa tenne macarrashaho hige laitto isi reenna magee manni fuliyo maricho yiinona kagee manni jawu manni reyaanno woyte ooso hige duuchaho ninkena nibratete ninke mine mannu giwameyo cancameenanna macciishshoottori dino. Hakku hongo ninke di wole manna ikkineenna garramawena gaashera nibratete yinanniri mitturino dinosi. Macarrashaho mitturichi mittu loro dinosi yaate raa yaate mitte ontawo kumi birri sheere ikkewo mine bunu rai giddo noota hakkoye mitte makura yitawo ane maa'nu rodii noora hakkuyira ikkitona yiinota hattee marre firdete mine baalunku isira tamaama'neemmori dino yine noommo hatti calla leeltawo mitturi noosiri dino ronte. እና heeshshosi xaqlaalla herinohu wona ammanite gede bire jammare loosanni jirote raa yaanni harewo ikkoommero aye manchino woroo diikkawo manchu. Addis Ababaho mittu mini noosi paarlamaano waro hakkoye mine baankete liqiire loosewo liqoosi kaffale gudiyoho hakkoye mine darge worassu isi harita hakku mini xaa geeshsha worasame gatino galagali gobba higi woyteno hakkoye mine qolle ee kaentinni hakkuyi minira diharinosi. Hajasi loosisi asse keeshshiwoti tenne Sidaamu hajaatilla loosayi keeshshiwohuna bire ani tizzi Hawaasa tamaarrayi hee'neenna ooso ninke raa yitayi qalladdayi macciishshe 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 lijochi yitawo ninke. Mayira yitawo hakkawaro isi Hawaasa ከፍተኛ ፍርድ ቤት ዳኛ ikke hee'reenna የክፍለ ሀገሩ አስተዳደር አካሮ ማይ barraati dafuma ስብሰባ assine koye mannu baalu fulowa nigigire assawo ክፍለ ሀገሬte gashshichina hakku assanno hedo mittu Sidaaminya toroggomo yinoonni manchi gara ditoroggomawo. እና isi yaw ofishaalimma yaw gaabbanzeenna dayino manni giddo koye jajjabbu mine ofolle noohu shootte kae ayi kuni gara ditoroggomawo ani toroggomeemmona yee haare macciishshe yaanno manna baala. Hattee yiinota abbaataachu macciishshe yiinote qalladdaana Sidaamimmasi naaxxe keeshshiwo manchooti aye woteno ikkiro na yaa hasireemmo xa techo noo konteste xa techo hee'noyi gari la'nayi wote kuni baalurichi shiimanna qallaale lawawona xa wona yeemmoyeti ninke mine daggeenna ko maamalkacha xaanfenna hadhawa yeemmoyena isira woy onte daqiiqa woy tonne daqiiqa hadhawo dabdaabbe tsaafe kae maamalkacha koppe assitine ewelira uyiyyesi yee raa yee raa yaannona kuni xa gaxarete daanno sidaancho lai hakkawari manna lai katama ee egennewokkihu mabiraate afe egennewokkihu mama marre gabbarrayiro afewokkihu hakkuyi manchira daddaabbe mitte xaaffe aa shiimaricho diikkino. Hakkuyi manna haadhe massite mazgawu mine leellishi hatto assi togo assi hakku manni mare galaawu dino sinqe adhe dayino በጣም hatte yanna heeshsho kabbaade heeshshootina tee sharro baala cee'mikkinni demmo asgaddandeennas ወይም mitirichi qarriseenna eewa ikkikkinni baxe eeworichootina 24 ሰዓት ሙሉ hattee giddo loosayti keeshshinohu bire gaxarete ninkewa daanno woyte isi ledo tenneetini sayinseemmo yanna lowo geeshsha shiimate. Dayro mannaho minu minu bayiilete batiraho soodo fule hakkii mannu leda qurse itawo hakkii fule harawo katama hashsha daanno marre katamu gaxarete dha hakku mabiraate nookkihura katamaho dammo hone yeergate mineno diafiriyo diino galawo katamu giddo katamu hostailete hakkawaro Sidaamaho complete Sidaamu taarike laittoro diafoommo isi xa macarashaho katamu katamma xa cuukko minaamine agurranna foo Sidaamu ise majorite ikka agurina Sidaamu noo katami bexaam shiima wussine Lowo geeshsha gara. Horon እንደውም xa tenne wona hasaawu hasaawa kayisawana agar salaame xa taaga xa kuri mangiste haaro daggeenna ha'noommowawe mitte hige katamu manninna Sidaamu aana chiggire kalaqanteyona katamu manni yawu insa woleho Sidaamu gaxarete katamano daa giwi sagaleno ita giwe qarriseenna coye koye la'neemmo yine katama dimarru. Hakko marroommowa sagale inte hakkoye coye gunde hinge sagale inte anga hayishshirayi noommo saante kaffallammo geya mitticho ikkiteyo siile no Amaaraho Itophiyayete loonsoyitina lae beettu mitu nooha koo yuummota yiita koo tini siile ayi hiitto ayi loonsote yuummo Sidaaminni ayi Sidaaminni alchilimi di Sidaamaho beettu Dee'ni Oh, wolu wolu okay Katamaho xa sagale intayi hee'noommo hakkiinni inde hiitto indeet achilim Sidaaminya hiitto dichaalatto yuummo woyte ayi dichaaleemmo hiikko ilamootto koye katamaho ilamoommo koye katamaho ilante hiitto dichaalatto ayi dichaaleemmo inde katamaho koyeta sagale itaahu ayeti minekki daye Sidaamaho rooru enna hiitto assite cagababbaattensa de saante xa'minayi gara afoommo di Hakkii sae diafootto diafoommo yeenna lowo lowo geya garrameenna aguroommona yaammohera hasi'roommoti xa lai katamaho ilante lophite ninkeetinsa qaale ninke gobbara daggeenna qaale insa tamaarate giddeete ninkerano ikkina insara ninke qaale tamaara giddeetu dinoote hatti yanna. እና xa bire xa Hirgate taarike umisi kulaa woyte Hirga xiimbayi katamu shiimare lophayi harawo kiiro Sidaama fushshine horonta hakko noowa hee'reenna nafu baatto hattee uyinayisi huneeti dino hakkawaro giddete xiimbe qaccera qola hasiissanno Sidaama hakkawaro hattoo huneeti noo giddooti sae macarrashaho dayina xa tini lopho umise qallaale lopho labboonke xa ninkera la'nayi woyte hige xaano rayi giddo hee'noyihalla lawahona xabbire hundi taarike la'e kawa higge daatto woyte lopho tini lowote yaa kulawo isi xa duucha woyte hasaambeemmo woyte xa shiimare badhera qole haare harummoherono bire malkanyu siraati yaanno woyte xa bire daye baatto dhatte akkawawe dawuubeeta tenne amadaawaro xa Wollaggahonna xa Kafaho ikkeyo akkawaweeti Minilikira hakkawotenni insa anga woyte ishi ha'noommo yiture agurranna wolu iso resiste assiya xaqlaalla wolqate qanse xa Sidaamano Wolayitta kurino ganne wolqate amandire baatto xaqlaalla wurse assino. Di baatto calla assinoyina mannu umisi hakkawaro malkanyunniho. Malkanyaho Miniliki wottaaddaraatina xaaqu wottaaddari daye mitte akkawaawera eweli hatti xa Agarsalamete akkawaawe eweliteniro di baatto callatena mannu hatte baattora hee'rahu baalu isiho. Ewa. Yawo raasi togo nibratete gedeeti mannu umisi. Mannu umisi nibratete gedeeti. Na hakku manchi xa yinayi woyte hakkawaro mitte dikko hakku fule bae wolewa hee'reenna hakku malkanyu wolewa afiro kuni aneho yee qole abbisiise hakko baattosira abbe qole worsiisirawo hakkoye mancho. Manchu baatto baattonkeno adhitu manna umisita ikonomesi diiggu astedaaderesi diigge hunteeti hakkawaro hattoo siraata uurrisseehu. Hakku siraati xa gaashe yaanno woyteno ikkiro taarike umise itawo gedeno ikkiro layinkita xa tenne xa insa iillitawo waro nooti umise lowo qarraati xa wona gede raa yaannoe kulayi noommo heewona albite la'a woyte kayi jajjabbu manni hakkawaro noohu kulayi woyte tini ise lowo bee'looti yaanno hakkawaro noohu albite ta wodaaddaratto woyte. Hakkiichi sa'ne dangayi xa dargeno dagge Baatto Sidaamaho woynim araashete ikkito yinanni woyte hatti umiseno xaano lowo lowxeeti. Hattee baala ani lubbote hee're afa'ya yaannona xa koye daa baatto mereet laraashune awaaje ganni barra Addis Ababaho baqqa soodo fulehu salfe assanni baqqa hunkuunna hunkee ikke dayino konne lubbote hee're afeemmoha dikkiho yaanno. Maayye harunsaanonke lowo geeshsha galaxxineemmo qixxaawonke hagiidhitinanni heedhinoyi yee lowo geeshsha hexxo asseemmo. Xa'mo heedhu'nero Skypeteno ikko bilbilu kiironkerano Facebookete qoolinkerano hasidhini woyte xa'ma dandiitinanni, baxxitino hedo heedhu'nero sowa dandiitinanni. Hakkii sa'ine woleho beekke share asse like yiiyye. Tenne sayikki tenne aante noo sayikki kiironni xaandammo geeshsha keeru gobbankera, keeru dagankera, keeru xaadonke, keerunni.